Kamalpur Dhalai hangkhor bai khopjak Nakasipara amchaini takhuk Raju Debbarmani bihik bukhuk Susmita Debbarma. Bwsai bwsano khibiwi nukhungni kwmajak tabuk bukhuk Susmita Debbarma. Phiyaba koktwmani bisingtwi saimankha, takhuk Raju Debbarmani bihik bukhuk Susmita Debbarma buwaini bwsla Suresh Debbarma bai kharwi thangkha tabuk Bengaluru hasteo hwnwi koktwma sawi khwnarikha bwsai Raju Debbarma. Nakasipara amchaini takhuk Raju Debbarmani para gana ganani bini bwta kwlaimani bwsla Suresh Debbarma baino kharwi thangkha bihik Susmita Debbarma. Phiyaba yang Suresh Debbarmani hinkhai bini kaki kwlaio yang Susmita Debbarma, yang bini kakino twiwi thangkha Suresh Debbarma, yang bini darani bwsla bini batijano twlangwi thangkha yang Susmita Debbarma. Thangnai salkiya swkang rogo chwng social media o nukha chamaijwk chamai khalaimani, oboni yagulo yang dormo mwnai dormo bai hinwi bwsaino bwtharlaiwi chasmai chalaimani, oboni yagulo tabuk nukha mama batija khalaimani, kaka batija khalaimani, yang tai kaki babu tai yang toi mama khalaimani, obo haino nukjago tabuk. Phiyaba obo haino kaisa koktwma kawi phaikha chini yaphao yang Kamalpur Dhalai hangkhorni yang takhuk Raju Debbarmani bihik Susmita Debbarma tabuk hinkhe bini babu yang je Suresh Debbarma no hinkhe bo babu kwlaio. Yang Suresh Debbarma hinkhe bo yang Susmita Debbarma no kaki kwlaio. Phiyaba tabuk kaka bai kaki eba babu bai kaki obo haino khalaikha tabuk tong halok sitra derarwk derarwk teibo derawi phio Tiprasa rokni. Phiyaba Tiprasa rokni omo hai tongmung chamung chaya no hoda o hamya sitra wng tongmano mwthangna thangkha hinkhe phiyaba kwbangma Tiprasa tong kosong nukjak sijak rokni yak nango tai borokni phan nango. Phiyaba omo hai rokno mwthagwi manya hinkhe Tiprasa bosong twrwk twrwk omo hai kheno komolwi thangnai. Obo uansukjago chini koktwmani bisingtwibo tai nukjak sijak lukuni bisingtwibo uansukjago o kokrokno. Tabuk Tripura hasteo tai kunuya Tiprasa rokni tongmung, saboni bihik bisi bwrwi naithok, saboni bihik bisi khichlang tor, saboni bihik bisi mwkhang phur, obono naisiklaiwi tabuk mokolo nojor nanglaijak. Tabuk kaijak chwla bai kaijak bwrwi rokni mwkhango tai nojoro obo haino nuklaiwi tabuk khalaio bilaio wngwi tongo, bwsai bwsano yakarlaiwi bihik bwsano khibilaiwi obo haino khalaiwi tongo. Tanglaimung, chalaimung, bwsa bwtwini bagwi uansukmung, obo hairokno uansuk lailiya. Tabuk kaijak chwla bai kaijak bwrwi, saboni bihik bisi bongphrai hai khichlang kotor tong, saboni bwsai bisi chwla kuchuk kotor tong, sabo rang puisa tong, obo nailaio tabuk. Nai naidi Kamalpur Dhalai hangkhorni takhuk Raju Debbarma tamo sawi khwnarikha bihik Susmita Debbarma bini batija bai kharwi thangmani, yang Suresh Debbarma bini kakino twi thangmano twiwi tamo sai khwnarikha bwsai Raju Debbarma. Nai naidi o mangpili. Chwngno ringma karon tini tamni bagwi ring kisa sai khwnarikha kisa. Nokno ma ringma karon wngkha ani bihik buma song nogo thangmani. Ano sai kalango ang ma bai malai phaikha na, ang sarik kano phaiano. Thik ase, thandi kaham kok se wngsakha. Hingke bo sarik sanjam thangkha phaiya, ang bumano phone khaikha. Bo sa chini nogo phaiya, ano khe ang khoj khaikha ang. Khoj khaimang khaimang maya, hingke koyekjon borokno ani dol bai ang phone khai naikha, bong gustino phone khai naikha, kwrwi. Hingke ang tei dui din ni pore kheno thana thang entry ma khaikha ang, bo kwrwi hinwi. Hinkhe tabuk se jora, mane bo jaga ni hik bo jaga tong nwng sai da man? Nwng tamo saimanya, kintu bo sonibar dino nokho, same o chwla bo sonibar dino nokho. Mane boro thana hinwi nokhor mani omo? Buma song nogo. Oh, hinkhe buma nok le bo jaga o? Maichang, Mohorani Maichang. Oh, hinkhe je o chala norok nwng tak sama je chala bo dino sonibar o nokni okhorjak, mane o chala ni nok khai bo jaga? Chala nok bo Nakasipara no. Oh. Ani nok bo Nakasipara no. Hinkhe o chala ni bumung sai da man kisa sai khe? Suresh Debbarma. Nini logi song ni bumung khai? Susmita Debbarma. Tabuk sak, mane tabuk sak jora sai da man bo, tabuk ni hik bo jaga tongo borok sai da man, khoj rok man kha? Kisa kisa khanamani bini bukhuk twi o chala Bangalore soikha, hingke ani sonda molang bo baino sogwikha. Hinkhe oboni age kuno nok rogo kuno walai khulai rok to tongo? Kuno kaija taija kwrwi bo ano phungo sai kalango, ang ma song nogo thang phaikha hinwi samani thangkha usuno. Kok sai kalango, ang to kuno kok saya. Hinkhe mane bini bwsa rokno kuno talangnai rok hinwi sa o din rogo? O dino to kuno saliya bo bwsano bo talangna saya. Hingke ang bwsa ba nwng narwk tingkha di, ang sarikhe phai hinwi sakha ba ang narwk tingkha ta. Hingke nwng tabuk lukurokno tamo kok kwcharna muchung nini hik? Lukurokno kwcharo ang bono jekhano nuksu, nogo phaisu hinwi ang bono kwcharo. Nwng tabuk teisa nini logi song phaikhe kai nwng teisa bo bai kaham kwrwng khe nukhung khanai de na tam? Mo to actually to bwsa tongo, omo tamo nainai no. Hingke o bwrwini bumung kisa, nini hikni bumung kisa sai khna. Susmita Debbarma. Abo bo thai bai khopjak noni o area? Salma area, Salma PS area. Oh, para khai? Para Nakasi para.